Sekarang saya berada di areal dari Dusun Sari, Desa Gumrih, Kecamatan Pekutatan, Kabupaten Jembrana. Hari ini saya ingin melihat sebuah air terjun yang dinamakan air terjun Pangkung Serangsang. Air terjunnya berada di bawah. Air terjunnya berada di sisi bawah sana dan kedengaran air terjunnya kedengaran dari sini. Lumayan besar airnya. Ayo kita ke bawah sekarang.
terjun Pangkung Serangsang. Kita bisa melihat airnya bagus sekali. Ini sekitar 8 sampai 10 meter. Dan kalau sampai di atas itu sekitar 15 meter. Cuma sayang airnya kurang besar. Kalau besar biasanya meluapnya sampai di sini. Jadi air terjunnya melebar dia, tidak kecil seperti ini. Merupakan salah satu, ini bisa dikembangkan menjadi salah satu objek wisata di Kabupaten Jembrana, air terjun Pangkung Serangsang. Airnya bagus sekali dan suasana di sini sangat luar biasa, segar sekali. Dan kelihatan di sisi atas air terjunnya. Kalau cuaca airnya besar, air terjunnya sampai di sini meluapnya dan melebar, bagus sekali. Dan kita bisa melihat hilirnya ke arah selatan, Pangkung Serangsangnya. Hulu di utara mengalir ke arah selatan, bagus sekali. Kebetulan hari ini saya diantar oleh sahabat saya yang bertempat tinggal di sini, Mas Agus. Luar biasa tempatnya, seperti ini. Nah, ini adalah kucuran airnya deras sekali. Dan sampai ke atas sana. Bagus sekali. Inilah sisi atas dari terjun Pangkung Serangsang. Kita lihat hulunya di sebelah utara dan airnya turun ke sini.